Rudolf Steiner Philosofio, Teozofio, Anthroposofio Quina Parto La Sequan Vintron Milnocent Uno Milnocent Du Steiner Fares Du de Quin Prelegoin Kiesenhavon qui Li Publici in la Libro Christianismo Kil Mistica Facto Kala Mistero de la Antiquezo. in tivi prelegoi li ne declaris in cristano, sed estas evidente che cristianismo estis grava temo pro li. Nella cristana ecclesio, sed cristianismo ciel io mistica. Mi menciis la gruppum de teosofiistoi in ciu li prelegis. Tiu berlina gruppu appartenis alla Germana Theosophiae Societo. Invitite fine de 1901 aligi al gi, en januaro de 1902 Steiner ne nur aligis, sed et acceptis la postenon de secretario de la Gruppo, o Loggio, de Berlino. La Germanae Theosophiae Loggioi intensis fondi Germanan sektion de la Internazia Theosophia Societo di Adyar, tio estas, quis si Deo estis, cae estas, in Adyar, suda Hindiu. Pri tio societo vidu jenan red pagiarum. En julio de 1902, Steiner cae Marie von Sivas, representante la logion de Berlino, voyages a Londono por parto prene en teosofia congresso cae paroli con la internazia presidanto, usunano Henry Olcott, pri la fondo de germana seccio. En octobro, la secretarino de la teosofia societo, la brita Annie Besant, portis al Berlino la atteston pri la fondo de la germana seccio. Pro tio, che in la font conveno la parto ne attingis consenton pri la electo de uno el la plei mal novae deosufiistoi, la sequantagon ili electis Rudolf Steiner cil generalan secretarion. Marie von Sievers igis lia secretarino. La iniro de Steiner in la Theosophian Societon estis veri radicala shangio, char quin jaroin in malonga longa articolo titulita Teosofiistoi, li impete criticis la Teosofiistoin. Post sia aligio alla Teosofia Societo, Steiner faris multega in prelegoin, unue ene de Germanio, poste, ecte 1906, ancao exterlande, i Paris, i Skandinavien, flera gånger i Schweiz. De många förfäderna görs i grupper av teosofister, ofta även i andra allierade. De kritiserar säger att, tack vare deras medlemskap i Teosofia Societo världen, den i har en bekväm liv, utan problem. cae ancao che li profitis de la teosofia societo por disconigi sien proprain ideoin. Concerne al tio lasta critico, li diris in sia autobiografio, oni accusis min usi la teosofian societon por ebenigi la voion por miai proprae spiritae perceptoi. Tio tutte ne respondas alla vero. Ciel ein, uno eliae biografoi clarigis, ecte la unua tago delia agado, existis differenzo rilata alla metodo cae alla enhavo, inter tio, quio estis disvastigata ciel teosofio farde de Helena Petrovna Blavatsky, la plei grava fondentino della societo, cae ane besent unu flanque, Kaj la instrui de Rudolf Steina ali flanke? Steina mem deklaris, ciui scis clare, ci ki mi estis prezentonta en la teozofia societo, exclusive la resultoin de miaj proprai esploroi, tion mian sentenom mi reliefi really igis tio okaze.